Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ingi dorpu Kasipora di don na ini a distrikti Para abi krin nanga soifri gosontu dringi watra. Den di fu SWM a tapu 24 yuni di don now baka opo wrokosani di den poti dape fu man meki soifri krin gosontu dringi watra gi den sma drape. Nanga ala opo opo nanga seremonia ondro ai fu SWM direktoro Masra Linga, kapten fu Kasipora Masra Ricardo Panei, presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga VP Brunswijk, den meki a watra lon so meki den sma fu a dorpu disi kan dringi switi gosontu krin watra. Bun furu takitaki sususu ben de na ini wi libi makandra taki den frei fu SLM broko. Ini bigi-oso fu kondre da presidenti Chandrikapersad Santokhi taki wi e wroko tranga nownow de fu gi SLM wan nyun orga nanga wan nyun skin. A de fanowdu, wi presidenti taki ini bigi-oso fu kondre, fu meki a orga di o seti SLM kon baka sorgu taki moni e waka na fa, èn meki SLM tron wan gosontu bedrijf baka pe a moni di mu betre SLM waka a tapu wan gosontu nanga modern fasi. Wi e gwe go miti a di 14 CARICOM edeman miti makandra di sa hori dya na ini Sranan. Fu dati ede a tapu 24 yuni di psa de, da presidenti Chandrikapersad Santokhi poti yesi arki den fuka nanga ala tra sani di abi fu du nanga yonguwan na ini a kribisikontren. A sa de a fosi leisi ini a historia fu CARICOM taki yonguwan sa kisi wan sten tu na ini sowan bigi miti makandra fu edeman fu kondre. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.